Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin hadirat jamaah maghrib yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada sukkuru marajo sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu loni maneng mancaji saba nato pada engka ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, di tempat yang paling dimuliakan oleh Allah, iyanaritu ri masijitta, untuk papole ritu siare egana amala madeceng yang insya Allah mancaji saba nato pada salama ri lino, makkotoparo maupe ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de napaja mappatu-patukengi yasengnge deceng, masse ri di maneng sebagai umma'na, dengan harapan bahwa sarekkoammengki pada engkaki pamegewi papole deceng pakkasiwiang ibadah, sarekkoammeng pada engkaki salama okko ri lino makkotoparo salama matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi ke hadir, kita bersyukur kepada Allah nasaba engkata pura papolei siare egana ibadah, terutama dalam bulan suci Ramadan yang lalu. Terutama ni puasa Ramalatta. Insya Allah, engka ritu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala appalanna. Naiyakia tentu di dalam bulan suci Ramadan yang lalu ini, engka dua tellu fole ri pallawangetta yang mungkin de nasukku ritu batena papole puasa Ramalang. Bahkan mungkin ada yang tertinggal. Engka ritu nakalla puasana. Terutama ri sesena itu selessureki makkunraie. Nah, hadirin yang saya muliakan, engka situngeng-tungenna kesalahpahaman yang dipahami oleh sebagian makkunraie. Terutama narekko engka ritu puasana natettang ri lalenna uleng Ramalang. Tadi ini di Pangkajene itu ada lagi yang mempersoalkan. Makkeda, pekko memengngi sitongenna iyaro makkunraie ko Ramalangngi. Ketika dia sementara hamil atau sementara menyusui anak. Sebagian makkunrai pahami, nasengngi makkeda yakko purani maffidia tauwe, selesaini persoalan. Banyak begitu, Pak. Mega ritu makkuro pahanna. Iyena purani naseng maffidia, selesai persoalan. Padahal tidak seperti itu, Bapak Ibu saya muliakan. Ini saya kira penting, karena ini masih ada kesempatan untuk kita mengganti itu. Puasa-puasa yang ditinggalkan selama dalam bulan suci Ramadan. Sininna to malebbi ke hadir, saya ingin menyampaikan bahwa narekko makkunrai nassabari ritu de nappuasa ko Ramalangngi, nasaba nakkitaurengngi ritu anakna atau nakkitaurengngi tampu'na, janinnya, sehingga de nappuasa. Maka sebenarnya iyaro makkunraie pertama harus nasuluri puasana narekko labe'ni uleng Ramalang. Yang kedua, ditambah dengan fidyah. Jadi sebenarnya iyatu fidyah e pada laona tambahanmi. Bukan itu yang pokok, hadirin saya muliakan. Tania ro mancaji pokok. Jadi namu furaki maffidyah, tetap muki ritu wajib suluri puasata yang tertinggal dalam bulan suci Ramadan. Jadi, tapi ini saya kira ini perlu kita ingatkan semua kepada keluargata, bineta ga atau siajitta yang lainnya, perlu disampaikan itu. Karena banyak sekali perempuan, hadirin saya muliakan, yang salah memahami. Banyak yang menyampaikan, Pak. Mega informasi aro sampai makkeda, ai, iyena nasidikko maiye, iyena purani maffidyah, selesai ini persoalan. Padahal tidak seperti itu. Iya pa naselesai persoalangnge narekko pura suluri puasata, kemudian sudah juga kita mengeluarkan atau membayar fidyah. Ri sesena ro makkunrai makkorona itu dia. Kecuali narekko engka makkunrai mimma narepe. Kecuali narekko engka makkunrai mimma narepe. Tungke tau mimmana. Madalle iye, makkunrai iye. Tungke tau mimmana si. Iye tau mimmanai. Toppaimeng mimmana si. Siapa aja mimmana? Madalle iye, hadirin saya muliakan. Nah, iyakko mimmana repeki, memang de mettoni suluri iyaro puasata, maffidyah mani bawang. Iyakko mimmana repeki, setiap tahun melahirkan. Kenapa tidak berpuasa, hadirin saya muliakan? Magi de suluri iyaro puasata? Karena tidak ada kesempatan. Nasaba iyatu ananae ta 2 taung sitongenna harus iparakai. Bettuanna ta 2 taung iyaro ipasusu ananae, kewajibatta idi lapong tomatoa. 2 taung. Na depa nagenna 2 taung, engka siadina. Jaji sih, malomo. Tapi itu adalah dalle manemmo sitongeng-tongenna iya. Saba makamo ega tau melo kasi wija tapi belum diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de gaga kesempatanna untuk suluri puasana. Makanya diberi keringanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang seperti itu, dena iwajikeng ritu suluri puasana, tapi hanya membayar fidyah saja. Ko purani wajib fidyahna, selesai ni persoalan. Ya, ko mimmana repe. Jadi misalnya 10 taung mimmana repe. Mappidyah mi bawang, 10 taung. Mappidyah mi bawang. Nah. Tapi ko pajani matu mimmana repe, itu kembali normal. Bettuanna ada, yakko mimmana si paimeng, pa nasaba engka mo pallawangenna, majara-jarani iyaro, karena jarakna. Takkala misalnya 3 taung napasingkana'na, atau 5 taung napasingkana'na. Oh, ya seperti itu, yakko pale takko dena puasa ko lalenna Ramalang, nasabari wijanna yarega tampu'na, maka kembali normal. Dia harus mengganti puasanya dan juga membayar fidyah sejumlah hari yang dia tinggalkan itu. Nah, saya dapat informasi, mega pole silessuretta makkunraie, engka mupa iyaro puasana taung labe'e, de'pa nasuluri. Tamasi Ramalang, labe si Ramalang. Nah, kalau ada seperti itu, hadirin saya muliakan, itu tidak terhapus begitu saja. Maka dah, selesai ini, labe ni Ramalang. Enggak. Tetteki makkinreng asenna. Namu 10 ni taung labe'e, iyaro puasata itettangnge, de ritu isuluri, tette makkinrekki. Mesti waja iyaro puasata, mesti suluri iyaro puasata. Dan tattambai iyaro fidyana. Tattambai fidyana. Jadi misalnya engka puasata tau labe'e, de'pa isururi biasa iye tama si Ramalang. Yakko de isururi iyaro natama si Ramalang, ko pura Ramalang iye matu ini isururi puasata ro tertinggal e, idendaki seddi fidyah. Yakko 2 taungngi hadirin saya muliakan, dua ni Ramalang de'pa nasururi, tattamba si dua fidyah. Yakko 10 taung iyaro de'pa nengka nasururi, mesti ritu makkamaja 10 fidyah lalenna tassessoe. Seperti itu, Pak, hadirin saya muliakan, ya. Jadi, de nawedding iyaro makkedaki, "Ah, labe'ni labe'e." Ya. Labe'ni, selesai ini persoalan. Tidak seperti itu, Bapak Ibu saya muliakan. Dalam ajaran agama kita itu, iyaro inrengnge tette ipuinreng. Harus dibayar itu. Iyaro fidyata harus dibayar. Nah, kemudian sining to malebbi ke hadir, di dalam bulan Syawal ini sebenarnya kesempatan, Pak, untuk seluruh iyaro puasata. Ada yang bertanya juga begini, kegani pong riolo, massulu kalla atau mappuasa Syawal aja, Pak? Ya. Jadi, ulama kita ada yang berpendapat begini. Wedding tu naseng ipasigabung dua puasa ilalenna tassessoe. Ya, misalnya engka tau massulu kalla. Tamatoni koro puasa Syawalenna, ya kokoki uleng Syawal massulu kalla. Itu hebatna kokoki uleng Syawal aja. Ya ko monrinna matu uleng Syawal, de'na nacocok makkoro. Ya. De'na natama uleng Syawal, saba liwani uleng Syawal. Jadi ada ulama membolehkan, hadirin saya muliakan, massulu kallaki, mau puasa Syawal toni. Ada yang membolehkan seperti itu. Dan itu juga kuat alasannya. Magi nawedding siaccinrola, hadirin saya muliakan, nasaba naseng, iyaro puasa kallae wajib hukumna. Kemudian okkoki ri uleng Syawal mappuasa. Jadi secara otomatis iyaro essero maccinrolo puasa Syawaletta menurut to panritata. Ini ulama menjelaskan, bukan orang biasa-biasa. Itu dibolehkan. Tapi engka to to panrita de' napalabe'i. Makkeda, "Ha, de', mesti laittoi iyaro kallae, laittoi Syawaleng." Ye. Jadi, engka tau nasuluri jolo kallana, nappa mappuasa Syawaleng. Pa magi namariolo nasuluri kallana, Bapak Ibu saya muliakan, nasaba perhitunganna makkedai, iyaro puasa kallae wajib hukumna. Niga nammissengngi mateki na de' suluri iyaro puasata. Itu kan berbahaya. Ya. Iyapun naseng puasa Syawalengnge, ka sunna mo hukumna. Iya ko pale takko leleki pammasena Puang Allah Ta'ala, na de' to pura mappuasa Syawaleng, ka sunna mo hukumna. De' to nawajib. Sehingga naseng de', ponro yolo iyaro wajib e. Nasaba inre iyatu wajib e tu, iyapo sunna e tambahammi. Nah, jadi engka tu nasuluri jolo puasana, nappa massulu kalla. Nasaba memang makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan." Siapa yang pernah berpuasa pada bulan suci Ramadan, bettuanna sokku puasana ro, "Tsumma yutbi'uhu sittan min Syawal." Nainappa ritu natambaiwi enneng essona, napaccinrolewi enneng essona ri uleng Sawwaleng. Ri uleng Sawwaleng. Ya, sokkuni puasana ritu puasa Ramalang, kemudian natambaiwi ritu puasa ri uleng Sawwaleng enneng essona, makkeda Nabitta, "Kana kasaumid dahri," pada laona mappuasa sitaung ittana. Jadi makkedai, iyapa na ilolongeng naseng iyaro sitaung ittana, iya ko pura ipassokku puasa Ramalang. Jaji naseng narekko depa napura isuluri puasata Ramalang, depa nasokku puasa Ramalata. Jadi engkana tu makkeda de, ponro yolo jolo iyaro kallai, nappa puasa Sawwaleng. Tapi engka to makkeda de, wedding moto mariolo Sawwalengnge, nappa kallai. Magi aga tosi perhitunganna, makkeda iyaro uleng Sawwalengnge cedde'mi wettunna. Siulemmi. Bahkan de' nagenna siuleng, pada nalai esso alleppereng ceddi siesso. Iya. Apa tanggala 2 pitu uleng Sawaleng nappaki wedding mappuasa Sawaleng. Ko tanggala 1 Sawaleng, haram kuna mappuasa tau. Itu nassabari ko meloki lo malleppe uleng, leppereng appitarakeng, itu isunnakaki jolo manre cedde, iyarega minung, nappaki lo malleppe. Nah, beda nanti kalau hari raya Idul Adha. Iya tosi matu narekko Idul Adhai, isunnakekki de to manre jolo, nappa lo malleppe. Tapi tania makkeda nanre bawang, namu pelo. Amani engka sisala paham. Makkeda de anremi accang, peloe de to. Wah, de. Sininna iyaro weddingngi mappabuka, iya ko mappuasaki, de jolo ifugaui, nappaki lo malleppe. Aja, rewe'pi matu nappa manreki, iyarega minung, iyarega mappelo, hadirin saya muliakan. Itu. Jadi, sininna to malebbi ke hadir, itu perlu kita pahami. Jadi, dua tellu pendapatna tu pandita. Jadi, engka mappalaluangi massulu kallaki, mappuasa Sawal toni. Engka to makkeda de, puasa kalla jolo, nappa Sawal. Engka to makkeda Sawal jolo, nappa kalla. Cuma saya ingin sampaikan begini. Iya ko iyaro melo iyola, massulu kallaki sibawa mappuasa Sawaleng, yang kita niatkan itu adalah puasa kalla. Nasaba matanre iyaro derajatna iyaro puasa kalla, wajib hukumnya. Maccinrolani puasa Sawaleng. Maccinrolani puasa Sawaleng. Dan hadirin saya muliakan, narekko meloki massulu kalla, itu niatnya harus juga di malam hari. Saba eppa tu puasa, puasa wajib, eppa puasa wajib. Yang pertama, iyanaritu puasa Ramalang. Itu puasa wajib. Yang kedua, puasa kalla. Ya, puasa kalla. Kemudian yang ketiga, puasa kafarah, denda. Nah, pada-padanna misalnya biasa Ramalang ye, engka ritu mappogau hubungan suami istri siang hari, sementara berpuasa, maka itu didenda puasa kafarah 2 bulan berturut-turut. Itu puasa kafarah namanya, puasa denda. Iya. Atau pura mattanro. Makkeda, "Demi Allah, dena wanre palekko." Pura mattanro. Sisenna ipalenneke palekko, dua penni nanre. Pas puraki majjanci makkeda, "Demi Allah, dena wanre nas palekko." Menang kumpan rasa itu. Itu harus bayar kafarah. Harus berpuasa, iya. Bayar kafarah itu. Yang keempat, puasa wajib adalah puasa nazar. Puasa tinja. Mattinjai. Makkeda, "Ku berhasil mui akku-akkue mappuasa, Pak." Itu wajib. Dan semua puasa wajib itu, hadirin saudara, harus berniat di malam hari. Namu iyaro puasa tinja'na puasa sunnah mi, nasaba memang itu puasa tinja itu puasa sunnah ye. Dena wedding tinjaka puasa wajib ye. Makkeda, "Puang, yakko naratte matu umurukku Ramalang paimeng, wattinjakeng. Mappuasa, Pak, ko lalenna Ramalang." Tidak boleh. Nasaba wajib memang iyaro. Jadi puasa nazar itu puasa sunnah mi wedding yattinjakeng, tapi hukumnya, hukum pelaksanaannya itu wajib. Jaji narekko puasa wajib melo ipogau, termasuk massulu kalla, harus itu berniat di malam hari, Bapak Ibu saya muliakan. Pamula mangaribi sampai terbit fajar di subuh hari. Okkoro wettunna ritu mannia tauwe narekko meloki papolei yasengnge puasa wajib, termasuk puasa kalla. Jaji narekko engka pole pallaungetta, urane togi rege makkunrai melo massulu kalla, ele mani napaningerang alena makkeda, "We, meloka suluri kallaku yessoe." Ndak boleh. Karena sudah siang hari, tidak bisa lagi berniat. Ya namanya ku puasa sunnah wedding. Puasa sunnah biasa mi. Selama de'pa natama oloroe, Dan selama terbit fajar, depa tu gaga tama ko tigerota anre togi, inung togi, arega rumpu, selama depa natama loroe, wedding mupaki mannia mappuasa sunna iyaro essoe. Termasuk puasa Syawal bisa. Ya. Saba sunna mo hukumna. Tapi yakko puasa wajib itu harus di malam hari, Pak. Ya. Jadi itu saya kira saya sampaikan supaya ini terutama tadi fidyah bagi wanita, yarega makkunraie. Saya kira kita tidak salah lagi dalam memahami bahwa makkeda iyaro idi makkunraie, yakko nassabari wijatta, yarega tamputa, na de to mappuasa, dua kennaki. Nomoro seddi wajib suluri puasata, yang kedua harus membayar fidyah. Iyanamo narekko alena mi nakkitaureng, tania anakna, tania tampu'na nakkitaureng, kesehatanna tommi alena indo'na, seddimi kennai. Aga iyaro? Nasulurimi bawang puasana, de'to nakkamaja fidyah. Bukan berarti makkamajami fidyah, de' nasuluri puasana. Nasuluri puasana, de'to nakkamaja fidyah. Saba tania anakna nassabari. Ya. Ada dulu teman bertanya, makkeda magi na wedding makkoro? Magi na dua kenne to narekko wijanna nassabari. Jadi dalam ajaran agama kita itu, yakko engka passabareng lain, tau lain nassabari, de' to mappuasa, itu memang dua kennaki, harus kita bayar fidyah. Termasuk misalnya engka tau, katakanlah, tellengi ko wae, atau misalnya ko tasi'e. Nah, idi selamatkangi. Iyaro wettu mappuasaki, yakko de' to, de'ni rusak puasata, mamata de' yulle tolong iyaro bantu iyaro tau passalamai. Gangkana de' to mappuasa. Maka kalau seperti itu, dua to kennaki. Pertama harus diganti puasata di luar Ramadan, yang kedua adalah harus bayar fidyah. Magi? Engka tau lain, engka passabareng lain, nassabari de' to mappuasa. Nah, seperti itu Bapak Ibu saya muliakan dalam aturan agama kita, yakko uleng Ramalangi, naluru ditu de' to mappuasa saba engka passabarenna. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, puasa di luar Ramadan itu tetap disunnahkan bangun makan sahur. Jadi, tania tu bawang makkeda puasa Ramalangi mi isunnakiki moto manre subuh. Makan sahur, tapi semua puasa. Puasa Ramadan, puasa kalla, puasa kafara, puasa nazar, puasa Syawal, itu semua disunnahkan kita bangun makan sahur. Ya. Jadi, yakko yulle motoki manre subuh, ya. Sikurang-kuranna motoki minum. Magi na to moto, hadirin saya muliakan, ada keberkahan yang akan diberikan oleh Allah pada saat kita itu makan sahur. Aga naseng Nabitta, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Oto manekki manre subuh. Otoki manre sahur. Karena di dalam makanan sahur itu ada keberkahan yang besar yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu nassabari dena pada-pada tu angke'na palanna puasana tau motoe manre subuh, sibawa tau dena moto manre subuh. Ya. Dena pada barakka, dena pada palanna tu. Jadi, siboleh-bolehna motoki manre subuh. Ya. Nah, di samping lolongki barakka, wedding toki lolongeng esso. Kan messo tau. Jadi, lolongeng toki esso, lolongeng barakka. Kemudian yang seterusnya, yang ketiga, lolongengki paddoangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nello doangekki Nabitta iyatu ku motoki manre subuh iye. Berarti kita dapat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyako Nabitta millo doangekki, pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Jadi, siboleh-bolehna motoki, ya, motoki manre subuh, makanjaki paddoangetta. Nah, termasuk, ya, kita makan sahur itu baca doa ki. Doa makan. Ya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu wa qina azabannar. Jauhkanlah kami dari api neraka. Ya. Kemudian kita makan dengan menggunakan tangan kanan. Kul biyaminik, kata Rasulullah, anreki dengan menggunakan tangan kanan. Wa kul mimma yalik, dan makanlah apa yang dekat denganmu. Jadi itu Nabitta napagguruki makkeda anreki dengan menggunakan tangan kanan, kemudian makanlah yang dekat-dekat dari tempatmu. Pangkatutu tarakka buri'e. Ya, tarakka pada skapatore. Ya. Ternyata ulama kita itu mengatakan begini. Magiro Nabitta nakkelorengngi manre iyaro macawe pole ridi. Ternyata itu, hadirin yang saya muliakan, itu salah satu sebab wedding nassabari de'na mabela dalle'ta isappa. Iko tuli makkuki, mau mabela-bela tu dalle. Biasa lalo naoppangi ro. Mabuang kasi koro itu baki. Nah, jadi itu Nabi itu luar biasa, Pak, itu. Ya. Asa pekko pale macinnaki nakkoro gore-gore. Mabela-bela. Akkeda ko mani kalamanna ya anu. Pappada setirna otoe. Pute-pute cedde. Mara maddeppe ko idi. Ya aja tu makkalolo. Iya. Supaya nasedde'na mabela dalle'ta narikki Puang Allah Ta'ala. Apa seddi to tu kebahagiaan, iya ko iyaro dalle'e macawe. Okkomu toi kampotta. Karena Nabi mengatakan termasuk kebahagiaan seseorang itu adalah ayyakuna rizquhu fi baladihi. Iyaro assappa-sappa dalle'na okkomu to kamponna. Jadi itu suatu kebahagiaan, Pak. Jadi seddi tu asukkuruke, iya ko de toi sale kampota, nangka wedding lolongeng dalle. Jangan kita terlalu bangga bahwa, oh, lo Malaysia, lo kega, lo Jepang, lo. Sebenarnya itu seddi asukkuruke marasu sena Puang Taala, iya ko de toi sale bolata, de toi sale kampota, nangka muto dalle wedding lolongeng. Nabi mengatakan begitu bahwa salah satu faktor kebahagiaan manusia itu adalah ayyakuna rizquhu fi baladihi. Hartanya itu tetap dia bisa dapat di kampungnya sendiri. Nyamanna ye, sirolaki keluargata, sibawaki bali bolata dan sebagainya. Kamu to dalle. Jadi syukurki, Pak, ya ko kumuki bolata. Jadi bahkan ka tau de nasale bolana, ko betul sapa dalle. Apa okko bolana mabbalu-balu. Maju balu-baluna. Engka lalo de na balu-balu, okko mani yasana bolana pole dallena. Lutu-lutu. Itu kan, itu luar biasa, Pak, kesyukuran itu, Pak. De ni sale bola ya. Tumakkenre bacedde, wih, luar biasa pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Itu tidak kita tinggalkan. Nabi mengatakan itu adalah faktor kebahagiaan manusia sesungguhnya, ye. Ye. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, maka Nabitta kul biyaminik. Magi nakkeda Nabitta, makanlah dengan tangan kanan. Saya jelaskan sedikit bahwa ternyata itu, Pak, engka zat enzim di tangan kanan itu yang bisa mempercepat proses pencernaan itu dalam perut kita itu, mencerna makanan-makanan itu, ko pura nagessa, saba engka waena iye, ada cairannya ini sesungguhnya, ya ko nakennai anre-anrewe, masija tu, manu, masija berproses ya. Male tu ko pura gessa biasa tu ko anre-anre apa itaro, masija tu mawari. Saba engka iyaro cairanna iye, itu mamuso iyaro, dan tidak ada di tangan kiri. Degaga ko lima abiota. Jadi itu lima tauta tu mamuso iye. Nah, ada ulama kita mengatakan begini. Onro mosona iyatu lima tauta. Nappisangkang itu igessa katauangnge dengan tangan kanan. Karena salah satu penyebab magi nawedding lemah syahwat tauwe, yakko tuli nagessai agaganna dengan menggunakan tangan kanan. Malemma iyaro gagai. Malemma iyaro gagai narekko tuli lima atau taye. Aja, hindari itu. Ya. Makanya Nabi mengatakan, "Iza bala ahadukum," yakko temi salah sewwamu tu mennang, "fala ya'khudzanna zakarahu biyamini." Aja lalo nagessai ritu katauanna nasaba lima taunna. Nabi mengatakan begitu. "Wala yastanji biyamini," aja lalo napake massatinja lima taunna ye. Sebenarnya mamoso. Nalai mosoni ero gagairo, ya ko nagessai. Ya itu bahaya, Pak. Jadi, makanya itu, ya ko massatinjaki pakai tangan kiri. Nah, iyanatu nasabari ko massatinjaki kai ipake. Pertama ipake. Aga ipake ye, bisse posi e. Ye katauangnge. Nah, itu si ye, ye nonroi massu caripa. Ini pamula posi lettu cappa ajeta, iyaro nabissai. Nah, kemudian terakhir ini sulbiyah, iyaro mula tauwe, munri, cappa'na buku alekke yawa. Iyanaro hadirin sebenarnya buku cappa'na iyaro buku alekke itu mula tau istilahna nasengnge tau tomatoatta. Kenapa dikatakan mula tau? Pertama yang diciptakan Allah dalam rahim ibu itu, iyaro buku ero. Iyaro tulang iya. Itu yang pertama diciptakan. Dan itu tidak akan hancur sampai hari kiamat. Namu tu pura lemma tau mappulo tau, maddatu tau, de nancuru tu iyaro. Nah, sehingga ada ulama mengatakan, "Okkoni rumah cekke ritu nyawai," hadirin yang saya muliakan. Jadi itu masatinya kia. Jadi jangan menggunakan tangan kanan, tangan kiri. Tabissai anakta, wijatta, pakai tangan kiri ki, jangan tangan kanan. Atau limuwoso iyaro gaganna ro pakai lima atautta, bahaya. Puramani matu botting jega dega anakna. Nasaba tuli iyaro napake goso iye, 5 taunna iye. Jadi Nabi mengatakan, "Yakko teme salah siwa mutumanna, fala ya'khuzanna zakarahu biyamini." Aja lalo nagessai katauanna nasaba lima ataunna. Ternyata itu bahaya. Ya, bahaya. Ya. Jadi sininna tau malebbi ki hadir itu, Nabi itu luar biasa ya, memberi kita syariat itu, aturan dalam agama itu luar biasa hikmahnya ya. Kemudian bagian terakhir, iyako pale bukaki, ko mappuasaki, iyatu paddongengnge ko bukaki, iya mototu ibaca ko meloki manre, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar." Pura paki manre, pura paki buka, nappa ibaca, makkeda, "Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu, zahabal zama wa batallatil uruq, wa sabatal ajru insyaallah." Pura paki manre, pura paki minum. Sebelum minum, iya mototu ibaca, "Allahumma barik lana." Nah, sebagai pale ko radio e, wah, itu kan radio. Itu hanya menyampaikan bahwa sekarang ini sudah saatnya orang berbuka. Tapi sebenarnya onronna iyatu yasengnge doa buka puasa, "Allahumma laka sumtu" itu, iyapa naibaca iyaro narekko purani minum, purani manre, ibacani paddonge. Karena di situ hadirin saya muliakan mustajab doa kita itu. Iyako persis puraki manre, puraki minum, napaki millau doa, di situ mustajab. Doa kita itu mudah sekali diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narimakkuannanaro, ko purani minum cedde, purani manre, buka cedde, apa palani limatta, millau doaki koro, millau doaki. Ya, termasuk paddoangengnge, doa buka puasa, kemudian yang lain-lainnya. Millau doaki koro. Di situ mustajab, hadirin yang saya muliakan, paddoangengnge, ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.